Chochola izinto uziqoqe babahlupha abantwana ngoba bangafundiyo Chola ndim mama. Wasithando sami. Zingaziswa ndim. Uchola nokuthula hayibo. Yo mama ana mama ngeke kaloku. Yazi bendifuna ukwabahambisa mna abantwana babandisokolisa babona ngokuthunya meke bengangeni indawo. Bahambisa ubasapha abantu. Basamakazi. Uzothini ke ngobani xa udahambisa umntwana kule holiday inde kangafune uthenge ukudla uzothini ke uzothenga. Hayi enza utha kudla. Hayi. Hayi mama abondle ngantoni bephaka kangaka. bana babona bazondla ngantoni. Bazondla ngantoni bona. Uzongeza isihlanu sabantwana nokuthula. Umazi akho bahlala bathathu wena uzongeza abantwana bathathu. Sengazakhalele isihlanu qha. 5 qha yabani izitye. Wena ke ngosongazi uxakwe i5 kg yenyama ne25 kg yemindimu. Hayi nokuthula lo mama basondela nokuthula. Sondela. Ithi into mama nokuthula. Xa uvakatshisa abantwana kule holiday kaJuni. Thenga ukutya. Upha ushutheka imali yogibela eyokuya neyokubuya. Mama mama umuntu xa evakatshile imali ifumana khona phambili hayi. Ufumana ubizwe ngubani? Ubizwe ngubani? Awu ndiyavuma bababizanga kodwa usalayo mabanike imali umuntu xa uyabaza uyayiqonda nokuthula babantu abasabathanda abantwana. Ndingenaphi uthena uzonunusa abantu ngabantwana. Hayi nami ndigathele kabo. Bayena ukuthula. Anditheni ndifuna ubagcina apha ekhaya. Bagcina ukuthena ununisa abantu ngabantu abakho nokuthula. Uthi ngabuhlala nabantu abakho. Hayi nami bangitshinxile.